Hilma af Klint est née en 1862 en Suède, à Solna, près de Stockholm. Elle est le 4e enfant d'une famille qui a été anoblie grâce à ses contributions dans la marine après avoir cartographié l'archipel suédois. Curieuse et sensible, elle semble vouloir en apprendre davantage sur la nature et le monde qui l'entoure. À partir de 1879, elle suit des cours de dessin naturaliste et industriel et commence à participer à des séances de spiritisme dès ses 17 ans. Un an plus tard, sa sœur Hermina, âgée de 10 ans, meurt. Bouleversée, Hilma se met en tête de communiquer avec elle grâce au spiritisme. Cette pratique, qui a pour but de rentrer en contact avec l'au-delà, commençait déjà à être très répandue en Occident.